Dzień dobry, witam serdecznie na pierwszej części konferencji prasowej po meczu trzeciej kolejki PKO BP Ekstraklasy, w której Radomiak Radom zmierzył się z Górnikiem Zabrze. Wynik meczu 1-3. Jest z nami szkoleniowiec w Kości, pan Michał Gasparik. Dzień dobry, panie trenerze. Dzień dobry. Bardzo proszę o komentarz po dzisiejszym spotkaniu, następnie przejdziemy do pytań od dziennikarzy. Bardzo proszę, panie trenerze. Dla nás to byl trochu rizikovný meč, bo grali sme na tretí deň po Európe a byl to náš 6. meč z rzędu, ale meč byl dobrý, szczególnie ta pierwsza polowa, ale mne dzisiaj co najviacej si podobalo bylo to, co viděl před mečem. Jaká byla energia v šatni, jak byli hráči přigotovaní, štáb školeniový, jakou mal energii, to se potom přeložilo na to, co videli sme v tej pierwszej polohe, vysoký pressing, na riziko, po strate pilky, dobrá reakcia, repress. Zdobili sme 2 bramky a potom už pravdepodobne mysleli sme, že jak je 3-0, že je z pomeču brak koncentrácie a potom ešte museli sme valčiť do konca, ale myslím, že v tej pierwszej polohe videli sme tak jak chceme grać Górnik, 6 zmian zrobili sme, ale tí chłopaci už sú dlhšie s nami, tylko 2 nových závodníkov mieli sme, Peter 2 bramky. Z tego jesteśmy zadowoleni, trochę jeszcze potrzebujemy fizycznie przygotować tych chłopaków, co nemali ten okres przygotowawczy jak Dietz, Bernardo albo Federico, ale wierzę, że dáme radę a że będziemy przygotowani teraz na następny mecz. Dziękuję. Bardzo dziękuję, panie trenerze. Michał Nowak, Rekord Grupa Mediowa. Trenerze, ja chciałem zapytać, jak pan widzi szansę w rewanżu z Ferencvaroszem po tym pierwszym meczu na Węgrzech, ale też po tym dzisiejszym meczu, w którym, no, można powiedzieć, zdominowaliście Radomiaka i kontrolowaliście to spotkanie? Na pewno ciężki mecz, prawdopodobnie Ferencvaros trochę inaczej zagra, są bardzo mocni w kontratakoch a tam musíme uvažať, bo widzieliśmy jak oni awansowali przez Twente i po prostu tam ich zawsze skontraatakovali a na to musíme uvažať, ale ja wierzę, že máme to jakož, že vieme strelať bramky, dzisiaj to pokazali, vieme stvárať tie situácie a ten dvojmeč jest otwarty, 1-0, jest dobrý wynik czasami a viem, že potrebujeme streliť bramky, chłopaci to majú v głowach, vieme, že máme super stadion v Sparte tých kibiców, no ideme walczyć do końca a zobaczymy potem. Krzysztof Siedziński, Czwarta Trybuna Podcast. Na wstępie gratulacje, panie trenerze. Dzisiaj sporo zmian w pierwszym składzie, można powiedzieć, jak na pana to zaskakująco sporo zmian. Czy to było podyktowane tym, jak oni wyglądają fizycznie, jak zawodnicy wyglądają fizycznie, czy chciał pan, że tak powiem, podłączyć tych zawodników z ławki rezerwowej pod prąd przed rewanżem? V ogóle to nebylo o tom, že chłopaci sú zmenšení, ale bylo to o tom, že chcieli sme dať šance pilkařom, ktorí sú noví, pilkařom, ktorí čekajú na svoje okazie. No i chcieli sme, čo je dla mňa najvážnejšie po Európe, szczególne na tretí deň, jak hráte, bo pierwszy deň mieli sme podruž tutaj s povrotem do Zabžu, druhý deň mieli sme podruž do Radomiaka i tretí deň už hráte a tam je najvážnejšia tá energia tego zespolu, bo jak stratíš zespol takou energie i takou passion, neviem, jak sa to povie, pasiu, tak máte problém a potom je zobojente, jak jesteście przygotowani taktycznie i to wszystko, co potem chcete, jak trener od nich, ale to dzisiaj tymi zmianami, jak zrobiliśmy, to czułem od tego zespolu i od jednej grupy, która była we wejściowej 11, od tej grupy, która była na ławce, że tí chłopacy im dali wsparcie, że po prostu wyglądaliśmy jak tým i zdobyliśmy to zwycięstwo jak tým a to, co powiem, w ogóle nie patrzyłem na to, że my mamy mecz z Ferencvarosom, bo na razie ile mamy? Jeszcze 5 dní, to mamy tyle czasu, że to zregeneruję, jeszcze mogę zagrać sparring, no żartuję trochę, ale że mamy dużo czasu jeszcze, ale chcieliśmy włączyć tych chłopaków nowych. A właśnie odnośnie nowych zawodników, ledwie 2 treningi, kilka dni, Paulo Bernardo i wychodzi w pierwszym składzie. Jakby pan ocenił dzisiejszego występ i jego kondycję, tak? No, kondíciu neviem naprawdę jeszcze oceniť, bo v tréningách dużo tego newidziałem. Dzisiaj w meczu w pierwszej połowie bez problemów, potem jak już ta druga połowa była bardziej fizyczna, trochę więcej przejścia byli.
Bylo vidieť, že už má trochu problémy, ale je to normálne, bo tež ten okres přigotovací mal kručí, zagral myslím, že 3 sparingy tylko po 45 minútach, nie więcej. Nie jest to łatwo, ale v tej pierwszej polovie dal nám to, co očekávame. Že jak grali sme v tom šrotku i s Kacperem, i s ním, že vedeli sme sa utrzymať pri pilce. Neviem, to posiadanie pilky, aké bylo, ale bardzo vysoké. I mi się to podobało w tej pierwszej połowie. To może takie dziwne pytanie po takim meczu, ale czy ma Pan jakieś zmartwienia przed rewanżem z Węgrami? Musíme sa trafiť do wejściowej 11, to jest najważniejsze. A nie no, to co powiedziałem, ideme walczyć, ja mam takie dobre uczucie z tego. Ja to powiedziałem wcześniej przed dvojmečem, že to jest takie 50/50, ale no nie jest to 50/50, sú favoritami oni, na razie jest 1-0 dla nich, mają większe szanse na awans, ale wierzę, że jesteśmy w stanie to odrobić, że jak strelimy pierwszą bramkę, tak już potem możemy powiedzieć, że może my będziemy tym faworytem w tym dwójmeczu. Dzień dobry, Janek Wiński i Korpel. Panie trenerze, gratulacje za zwycięstwo. Dziękujemy. Też pozwolę się trochę podpytać jeszcze o to, czy któryś z tych dzisiejszych zmienników typu Sondre Lisset czy Ondrej Zmrzly, czy dali dzisiaj taką panu trenerowi taki pozytywny ból głowy właśnie przed tym rewanżowym spotkaniem Tak. z wicemistrzem Węgier? Tak, wszyscy dali, bo zagrali naprawdę dobre i Ondro Zmrzli, i Sondra Lisset, ale i następni chłopacy. Bochnevič po długim czasie zagrał w wejściowej 11 a zagrał, myślę, że dobry mecz. Nie, wszyscy chłopacy pokazali to jakoś, a no musimy się teraz zdecydować, a nie będzie to łatwe. Dzień dobry, trenerze. Maciej Dzień dobry. Kwiatkowski, Radom24.pl. Ja chciałbym właśnie jeszcze do tego dzisiejszego meczu wrócić. Ostatnio tutaj przegraliście 4-0, to chyba był jeden z najgorszych meczów w tamtym sezonie Górnika, Tak. to nawet trener podkreślał, a teraz mieliście tylko 3 dni na przygotowanie się do tej rywalizacji i na co głównie się nastawialiście i tutaj na wizytę w Radomiu i gdzie widzieliście najmocniejsze strony rywala? Vlastne mali sme tylko jeden tréning, to byl včeraj ten tréning, to byl taktičný tréning, kde ustali sme sobie to vešťovou 11 i tou taktike na celé spotkanie i v ofenzíve, i v defenzíve. Ja to neľúbim, jak v jednom tréningu robíme i to, ale poprostu więcej času už nemali sme. A tež bylo ťažko, bo tí chlopci byli ešte 48 hodín po tým spotkaniu s Ferencvárošem, ale Dużo tých rzeczy nezmenili sme, tylko wejściowo 11 a tí chłopacy wiedzą, co mają robić na tym boisku, już jesteśmy trochę więcej zgrani a ja očakávam ciężki mecz a to sa pokazalo szczególnie w tej drugiej polowie, ale właśnie i w tej pierwszej, že oni mieli svoje okazie na początku a majú jakościowych piłkarzów a co ja widzę na początku tego sezonu, że tak taktycznie dobrze wyglądają, że są dyscyplinowani, wiemy jaki mecz zagraliśmy ten ostatni z nimi, co vygrali sme 6-2 a teraz je to, čo sa týče organizácie, úplne iný tým a je ťažko přeciwko ním grať a pokazali to v tej druhej polovie, bo válčili, biegali a mieli sme tam problémy s nimi v defenzíve, ale teším sa, že stratili sme tylko jednou bramky, strelili sme 3, mogli sme więcej, ale dobrý meč z naszej strony. Dzień dobry panie trenerze, Łukasz Szulkowicz z przeglądu Dobry. sportowego Onetu. No, piłka zmienną jest, 3 dni temu się widzieliśmy w Budapeszcie i wtedy mówiliśmy o tym waszym początku, który był słaby. Tutaj był początek imponujący, a pan mówił o tej energii. Ja się chciałem dopytać, jak wy ją wyzwoliliście, czy pan wie, co zrobiliście, bo to rzeczywiście czuć też było z boku, z jaką werwą wyszliście w ten mecz. No nie jest łatwo tak w Radomiu zdominować Radomiaka. Co pan wie, czy pan wie, co zrobiliście, jak to trzeba przełożyć na mecz z Ferencvárošem? Wiem, co zrobiliśmy, tylko nie chcę zdradzać, ale powiem to, co powiedziałem, że było to takie całej energie całego sztabu szkoleniowego, że oni to tam podkręcali tą energię i non-stop właśnie rozmawialiśmy o tym samym, że nie jest najważniejsza taktyka,
ale najważniejsza jest ta emocja a energia, która musi byť na tým boisku a vlastne dlatego i až jak trener zdecydowałem na 6 zmian, bo czułem z tego zespolu, že potrebujeme byť głodni. Bo to jest najwięcej ryzykowny mecz, jak gracie na trzeci dzień po jakimś wielkim europejskim meczu a w domu, jak my gramy przeciwko Ferencvárosi a máme tam komplet na tribúnach, tam netreba motivovať. Tam często jest tak, že potrebujeme trochę hamovať chłopaków, żeby byli dyscyplinowani, żeby nie byli jakieś tam kartki a takie rzeczy a tí chłopacy będą mieli to emocje na 120% od początku. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Bardzo dziękuję za udział w pierwszej części konferencji. Dziękujemy.